Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Una help me share am, abeg, abeg. Una help me share am. E get vital talk wey I wan your follow una talk. E no go too long. You know say nowadays, na dey too long video, na short one na people dey do now. So make una try, make una help me share am. Make una invite una friends, una followers, make dem join us for this broadcast. Make dem join us. Abeg, make dem join us. My brothers and sisters, una good evening. If una see wetin I write for there, my title of the program today, some of our Benin people, is the problem wey we the Edo people now we get. You understand? I go finalize am for now. You understand? Because due to wetin happen some few days ago, when e be say things still dey go on for inside body, no be by come to talk for social media. Na your action. Action speak louder than voice. You understand? Things are going on. But I want to let Edo people to know that what happened, what transpired the last few days, that a lot of people is talking about Esan and Benin, this one, that one. Some people, they do live video, they say, Esan people, Esan people, Esan people. No! Benin people, stop that nonsense. Stop that trash. Stop that trash. Don't any Benin man ever say that again. Yawe Oriowe, like Kinamodion Yivewu, Obomoto Oyi. If stranger know where they put the king for the community or for the place, is the hand of the indigene of that same community that show the stranger that this is the place we bury the king. So what am I trying to say today, my Edo people? Let's do this here. Just get like few minutes to follow una talk. So, my Edo people, wetin make me dey follow una dey talk this thing this evening? Because due to wetin this our brother talk, this Joker boy, he wan come bring tribal aspects. Esan people, many Esan people don still come out, come disown am. Some of their chiefs don write statements. Fine. E now left for the law to take his own course. Na so e be. But for some of Benin people to come out for social media, come dey attack Esan people, come dey attack Esan people. I want make my brothers and sisters, make una stop that trash. Because everything wey dey happen today, na Benin people na im start am. Everything wey dey play today, Benin people start the race. Benin people na dem start am. Who see the engineer, the people wey dey do am now? Na the same same Benin people na im see the engineer this guy. Na the same Benin people na im dey send this guy money take dey buy data. Na im dey send this guy money take dey buy igbo. Na im dey send this guy money take dey drink kankan, take dey drink shekpe. Na the same Benin people. So which one we come dey attach Esan say, Esan people na so dem be, na so this one, na so this one. No, I no dey against any tribe. As long as we are one state, we are one nation, we are one people. Listen, inside a multitude, there must be a Judah. There must be a Judah. Many Edo people, some of Edo people wey dey do this rubbish, they are in Europe. They are in Europe. They are doing this nonsense. But now, na Esan person do this thing so, Benin people wan put am, use am take rub Esan people. No, no use am take rub all Esan people. Make una no use am this matter take rub Esan people. You understand? I wan beg all my Benin people, abeg, una wey dey do social media, abeg, I wan beg una, make una remove tribal stuff comot. Anybody wey fuck up, na to plan, treat the fuck up. Na Benin man fuck up, we go treat the fuck up. Na Esan person fuck up, we go treat the fuck up. Na Osi person fuck up, we go treat the fuck up. No be say one person do something, una wan use am take rub all the Esan people. Una wan use am come take rub say na this one, na this one, na this one. No. Anybody wey fuck up, na to treat the fuck up in the direct manner and in the direct way for the rule of law. No be jungle justice. No be jungle justice. Make una no dey do jungle justice, because the way I dey see the way the whole thing dey go for media, dem dey attack this one, dey attack this one, dey attack this one, dey attack. No. See, listen, my brothers and sisters. Let's take things slow and steady. Anybody wey fuck up, we go treat their fuck up the same way. There are people in Edo, there are people in Benin that are supposed to do this, but they don't want to do it. Because why? Ènìyàn rẹ máa gbó títí. Ènìyàn rẹ máa gbó títí. Wàá gì máa yé ẹ̀wọ̀n páyà, wàá gì máa yé ẹ̀wọ̀n páyà, yà á gbọ́ fi ẹ́. Ọ, bàbá yìí máa yé ẹ̀wọ̀n pa gbó fi ẹ́. Ẹ yé ẹ̀wọ̀n páyà, ẹ yé ẹ̀wọ̀n páyà bóyin ẹ́. Ọ rò bọ́nà, rò bọ́nà, ọkẹ bóyin yọ. Because when the name yagiri ye nana, ayi wata we yi, Esan, this one, Esan people don send Joker boy. Dem don send Joker boy. So as dem don send am, many of them don come out, don deny that video, don deny Joker boys. He's on his own. So any social media presenter in Edo, from Edo State that is doing live video, Benin person, I plead, nobody should tag Esan people along with this aspect. Make una no dey tag Esan people. Abeg una. Make una no dey tag Esan people. I fit tell una that dey say, make una watch. Very soon, una go see the music wey dem play, wey dem go still dance put. Because I bin no get time to come out, but I look am say the thing dey cause curiosity for social media. Dem dey attack this one, dey attack this one, dey attack this one, dey attack this one. You know how many Esan people wey dey Benin, wey be say you no go even know say dem be Esan, dem dey speak Edo sef, dem even speak Benin pass me and you. Dem even speak Benin pass me and you. Dem respect our monarch pass. Eh? Esan gbe Edo, Edo gbe Esan. Okay, why e be say Benin people now come dey attack? Okay, fine. The one wey Monkey Face and the rest people, the rest of them, I no wan mess up their name, wey be say dem do. Which people na wan come use our take attack? Eh? We know say some another tribe dey inspire these people. Dem dey sponsor them. Dem dey do whatsoever. But when we don dey use them take dey show example, then dem come know where dem belong. So I wan come apologize to all my Esan brothers. Abeg, no be una send Joker boy. We don hear. But when the time go reach, we go know who send Joker boy. People wey dey inspire am, people wey dey give am money. So now I come still follow here today, beg my Benin people, some of my Benin people, make dem no dey attack una. Make dem no dey attack una. Make we live peacefully, one nation, one region, brothers and sisters. Na one Oba we get, one king, one monarch, one kingdom. So there is no division. There is no division. So I have come here today to beg everybody for we to remain resolute to this issue, not to fight ourselves, not to insult ourselves because of this issue. If you know you have an idea how to bring a peace to our kingdom, it is for everybody to discuss, not by fighting one another to say, "Esan people, Auchi people." That, no, forget about wherever you come from. You fuck up, people treat your fuck up. You fuck up, dem treat your fuck up. No be say at the end of the day, wetin John do, dem come use am take dey attack Michael. No. There are many irresponsible Esan people. There are many responsible Benin people. There are many responsible Auchi people. So we should not come and say because of one person do something, dem come use that. No. If you go to our government, our system of government today, if you go to our system of government today, say make we check the history. Na only the, you fit count wetin any Icha person wey don rule, wetin e don do, Auchi person, wetin the person don do. If you say make you come even look at wetin Benin man wey be say don vote for government don do for Edo State, error, e no dey. Na we be the problem of Edo. Some of Edo people na be the problem. Na dem dey cause this problem dey go left and right. Eh? Na dem dey cause this problem. If una wey, some of una wey be Benin people, una no start, una no go dey comment for that idiot for Germany. Una no dey comment, una no dey say ride on, carry on, we dey your back, we do like this, we go support you, we go do like this. No be some of the Benin people still dey give am money? No be some of Edo people still dey support the idiot? Wey the idiot come take turn to local tree, that wey be say we dey try to wan take cut am. The thing dey hard, e dey break motor saw, break motor saw. Eh? So any tree wey dey grow, we need to dey uproot am before the tree go come get feather, go come get branches. So I apologize to all my Ishan brothers, sisters. Please don't take what any social media said against Ishan people. Please don't take anything they said. The way we have it in Benin, the same way you guys have it in Isha, the same way you guys have it in Auchi, we have some of the stupid people and useless people and no-minded thinking. We have them. All they just want is to come and destroy. All they just want is to come and bring down somebody. All they just know is to fight somebody to make sure that any Edo person will not be successful. If they see any Edo man wey wan successful, they go bring am down. If they see say you dey spray money for party, they go bring am down. If they see say you dey build house, they go move you throway. We get them everywhere. So please, let's take this issue amicably, peacefully, and with unity. With unity. Any Esan man, any Esan man is my brother. Every Edo man that come from Edo State is my brothers and sisters. So I will never take objection to anybody to say this man is like this, this woman is like this. No, because we are all one. We are all one. I'm not tribalistic here. I'm not trying to say let somebody praise me. No. Please, Edo, Benin, some of the Benin people, please, I plead with you guys to cease fire. Cease fire, because if we say make we look am, na some of our brothers and sisters na im start this rubbish, na im start this nonsense, na im start am. If not be some of our brothers and sisters wey start this nonsense, wey start this rubbish, do you think that that guy will have in mind, will have the effrontery to have the effrontery to say he want to do that? No. Na the Benin people na im give am mind, na im give am encouragement say, "Ah, this person do am, e never die. This person do am, e no go jail. This person do am, nothing happen. This person do am, no level." He wan still do im own. Eh? So, make una calm down, kule kule. We go reach where we dey go. We go reach where we dey go. Make una relax. Edo Wugagi. We go reach where we dey go. Make everybody calm down. Cease fire. Make una no dey fight una selves. Make una no dey fight una self. Make una dey celebrate una self. Any day of your life, celebrate am. Any minute wey you see for your life, celebrate am. Happy, be happy, man. See, no dey put person matter, no dey put am for mind. Because some of Benin people now, they don put this issue now, they don put am as a grudges against the Ishan people. No, make una no put am for mind against the Ishan people. No, if una put am for mind against the Ishan people, wetin una say make Ishan people put for mind? If dem say make dem really follow am by law, by who study, who start this rubbish? Eh? Esan people no suppose even dey greet Benin people for mouth. Because why? Na una, na some of Edo people, Benin, yeah, different. Me, I just say some. Na dem start this nonsense. Na dem start am. Una platform, no be so una dey use am take dey help Edo people. No be so una dey use am take dey build company. No be so una dey use am take dey. Una see am that day when this guy dey celebrate him mama burial, when he dey do the carnival, when he dey do the carnival of him mama burial, 'cause that one na carnival. When Igbo people dey spray money, eh? Igbo people dey spray money. Na me personally post am say vote that guy for president. Because why? The popularity of that guy, no youth wey get am for the Ofu Federation now, e no dey. If that guy contest with Atiku or any other candidate, he go win them. So wetin dey make me dey tell una say, Benin people, make una cease fire. Make una no dey bring una brother sister down. Make una no dey wash una dirty cloth for outside. Na una dey cause this problem. But for Joker Boy, God go help. We go fix the problem. We go fix am where e belong. We go put am there. The problem go resolve. No problem. But the rest of Benin people, una day go still break. Una day go break. Una day go break. So I wan use this medium take talk to all presenters. All presenters, when you see a case that you cannot address, you see a case that they brought to you, you cannot address this issue, you cannot talk about this issue, you better shut off your mouth. Make you no go talk wetin you no suppose to talk. You shut up your mouth. You shut up your mouth. Make una no come go dey attack Esan, Aushi, Igbo, this one, that one. No. Who start rubbish, na dem dey face. Who start rubbish, na dem dey face. So I apologize on the behalf of the good citizen of Benin people, that Esan people, anything my people talk, make una cool temper. Una brother, e don messed up big time. E don fucked up big time. So we go still take the legal aspect big time. So make una relax, make una no fight, make una no attack one another. No. So na beg I come beg una. So make we let the matter lies. Glory be to God that we are still alive. God will still keep us alive to witness how those enemy of this our kingdoms, all of them take go down one after the other. We are going to witness their deaths. We are going to witness their funeral. We are going to witness it. We pray that God should keep us alive. We are going to witness their deaths. So I greet everybody, Edo, Esan, Benin, everybody, we are one. Please don't fight among yourselves. Don't hate one another because of this issue. Don't do any fucking rubbish. And nobody should go to, what is it called, Joker Boy, to say that I want to shoot him, I want to do this, I want to do this. If you know you don't have legal means to strap the issue out, don't take laws into your hand. Don't take laws into your hand. Get that into your skull. Get that into your skull. Don't take laws into your hand, say because this one, that one. No. If you know that you don't have the legal means to fire this issue, please, nobody should take laws into his own hand. I'm begging all Benin people, whether Esan people, I know that my brother don fuck up, but make una no take laws into una hand. If una know say una no get the legal means to arrest him, prosecute him, or do anything, please, nobody should take a weapon to his own house. Nobody should shoot him. Nobody should beat him. No. Let the law take his own course. That is it. But I have a belief today, there are many people in Europe, they are crying today because God, you know say when some pikin now wey dem never get money, Dem come do some kind rubbish thing. Now later, you come get money. You come dey cry now say, "Hey, how I wan come take go house? This money na for go show my people say yes, I don make money. Hey God, how I wan come take go? I don make money, I don get excess money, but no place to go." You no go fit come go house. You go come be like say you come stuck for one place. That is already a punishment. That is already a punishment. You cannot find the truth and hide under the truth. And there are many people that is behind everything that is going on. That is going on. Is a crook. Is a crook. They are clique. But God, I just want beg the people. Benin, Esan, I don't see. Make everybody calm down. Make una cool una temper. Make una cool una temper. Everybody go dey here. We go see. We go see. Una go comment. Una go comment tire. Una go laugh. Many of una go still shed tears. But no be tribal way. You do things legal way. And the legal way, e go come mature. You understand? If Oba gbina n'Oba, if Ogie gbina n'Ogie, if e set, may God not let am set for our kingdom today. Na the youth na go rise up, fight for the nation. No be our chiefs, no be our kings, no be they go come fight. Na the youths. That's why I say any pikin wey go ask question, say dem dey follow papa dey fight, say, "Papa, wetin happen wey dem dey follow you dey fight?" You know say that son was a mixed blood. That son was, in short, he was a bastard. He's not the biological son of that man. Because I have to beg everybody that we are one family from Edo State. We share one region, we share one landscape, we share one food, one water. So we are one family. We marry each other, we give birth to each one another. So Esan women now wan marry Benin man. A Benin girls now wan marry Esan man. So wetin we come dey talk about? Joker boy fuck up. We wan come use am take attack all the Esan people. Anybody wey do that na low mentality. My inbox don full. My inbox don full. Bros, Esan people no like this o. Esan people, I don call many tire. I don educate many people tire. It's not by tribe. This thing that is going on today started by some of Benin people. It was inspired. This guy was inspired by Benin people. This guy was also sent. His money was being sent to this guy by some Benin people. Some Benin people, they are sponsoring this guy. Buy data, do like this, do like this. And some Benin people, they are still calling the other guy in Germany, giving him money, supporting him, buying datas for him. But when you see today, when you see today, some people never start to dey carry juju paper now. Dey give people for social media o. Who dey do am now? Na Benin people. Na Benin people dey do am now. Dey carry juju paper. Take dey, but all those, some of those native doctors wey dey do am, I dey imagine if they really dey follow track. That's why some those gods no dey work again. Then you dey summon person wey be say dem no hear from his own mouth from there. You go stand upon the shrine, say yes, if this thing wey I talk so, the other person go still dey there. No be say make your family come represent, make your family come represent. It's very low mentality, very very low mentality to some Benin people. Go to social media today, you find Ayelala paper, you find this, you find that, you find this, you find that. It's a shame. It's a shame. When the rest tribe now will do it to you, you will be angry. When the rest tribe now, they will do it, some of my Benin people will be so paranoid that Oriebe Bogume, Oriebe Bogiona. But you guys initiated this thing to social media. True or false? You guys initiated Eba Ayelala, Eba Ozidere, Eba Wona, Eba, you guys introducing it to social media. Egenede, ayari ebe bogewa, awe bonyo to boy rie be edo rie iba ewe. Ye do rie iba ewe, utobo evi, utobo evi bata, u ya kweni ya. Ẹghẹ na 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 igba ye na na. Awa de bẹbọ guẹ. Ẹ ti ẹgbọghẹ re, we na ẹgbọghẹ do khun ẹniẹ. Ni a do khun ẹniẹ zọ 40,000. Avẹ ikuọ bo nọ ri oko wa. Ọ sẹ nẹ bu wa ila ifian na, because wa do ghẹ na, wa do ghẹ kin wa do na na. Ẹ ma, ẹ ma. Ne ko be ne ye nẹ na ya vie guess travel na. Uwa igba gua lọ miss wa ya ariwo. Benin people, make una use sense. Benin, make una use sense. Omo Benin people, make una use sense. Wa lu ẹnwẹn. Wa lu ẹnwẹn. Wa yi attack ibi san, wa la o. Wa yi attack ibi san rọkpa rọkpa. Wa, ọmwa nọ riri iwe ni, wa i face e. Dey tu wa hin arrest e, wa i arrest e. Dey tu wa hin wẹ anything die, wa i wẹ anything die. Wa si ibi san boy, e ibi san gi yan ni yan je na. E ibi san gi yan ni yan je na. Because ọ wa wa la the social media, wa wa ro, wa fi ni government munu wa, wa wa so atale ra atale ri. Ajugba jogo. E de po wa, e mọti ga gba mi payment slip. Akege government. Eh? Awa hin baby factory machine we we bu. Abiele, abiele, abiele. Awa be 10 children, six children. Why you na make la mi ge government? Those are your plans. Wa ru ẹnwẹn vie Benin, wa ru ẹnwẹn vie doso, wa ru ẹnwẹn, wa mu ima gbotọ vbe we bo. Wa mu ima gbotọ vbe we bo. Because uyinmwẹ ne uwa yin na, wa ma iran ya dẹ. Wa ma iran ya dẹ, wa ma iran ya dẹ. Wa ghi lọmọ ki face na, ọ khin era, ọ khin uloko ne ọ ma gẹ ifian ye otọ rre nẹ na. Ọ khin uloko ne ọ ma gẹ ifian. Wa kpe yi iran re. Osanobua with our ancestors, na him go dey ask una one by one. Those wey dey support them, wey dey support the evil heart. Una no worry. Very soon, eh? Una comment, we go dey write am down. Una comment. The way una take dey follow social media presenters, wetin una dey talk against our kingdom, wetin una dey do against our kingdom. You go Mr. A, we go write am. You go Mr. B, we go write am. You go Mr. C, we go write am. We go use am against you tomorrow. Yes. Na wetin wan dey play. Because una fit come dey insult our kingdom, our own fathers. Una say because una dey reign. Oyibo new generation is not like this. Oyibo don enter generation long time ago, but they never insult their monarch. They never insult their kindred. Netherlands get king, Spanish get king, many countries for Europe get king. Have you ever seen a place where they insult their kingdom, where they insult their monarch? Why? Why? Benin people, why? Why you guys are trying to bring division between two parties? Why? Why? During time of election, I will say Ovie going for the same state. But if you going with me, you do say. Wa ga na, itu ya fefe na akpo ball lele rọkpa rọkpa na agbọn ma ẹrọ. La etẹmwẹ ni gan wa ga video na. Ehin a get tangbe because ya mo cake na la ya gbale ra ede. Wa gbe etẹmwẹ ni gan. E no da me orion we ni do tam ye do me. Because uyinmwẹ ne iran yin, ọ ke ka abọ da mwẹ vbe orhiọn. Uyinmwẹ ne iran yin, ne I so yin vbọ, ọ ke ka abọ da mwẹ vbe orhiọn. Iran gha gbe ẹtin ye otọ nẹ, iran do a mu ye ọmwa vbe ohu. Iran gbe ẹtin ye otọ nẹ, iran do a mu ye ọmwa vbe ohu. Ọna siẹ, ọna siẹ. But wa i yere wẹ, wa suẹn. Wa suẹn emwi hia fẹfẹ ne ọ rre otọ vbe ẹdẹ nẹ na, wa suẹn. Wa suẹn ivbi Ẹdo, wa suẹn, wa lahọ, wa si obọ vbọ, wa si obọ vbọ. Wa gie ima ya sirri ọkpa ne agbọn mieke la ma ima. Wa gie ima ya sirri ọkpa ne ima mieke la ya dọlọ Ẹdo yi. Wa gie ima ya si ogbe kugbe vbene erha ima khare, baba ẹwae, ogidigan ne ogie, erha ima ne ọ yan ima ya sẹ Ẹdo fo, erha Ẹdo ya, erha ikhuo Ẹdo ya, ọba wi ima. Ogidigan ne ọ ye rẹn khuẹ. Emwi ne ọ gha wẹ ne ivbi Ẹdo ya fẹfẹ ke ne iran rhirhi ye, ke ne iran rhan mwẹ, ne iran si egbe koko, ne avbe a tie na die Ẹdo, Ẹdo community, Ẹdo, Ẹdo, anything Ẹdo, na duẹ, a ma kugbe. Ẹ wọ wẹ ne uwa do na, wa ye unu ya rhie gbe uwa, wa gbele gbe uwa, ebẹbọ a de vbe social media, ebẹbọ a de, a tie ẹbọ gi rọ na, a tie ẹbọ gi jọ na, a wọ na, ebẹbọ a de. Ebẹbọ a de, ne okpia la ta lọ, ne okhuo a ta ye uwẹ re. Ne okpia la ta, ne okhuo a ta ye uwẹ re. Ọnii uyinmwẹ iran vbe ẹvbo ebo. Etẹn mwẹ, ẹghẹ ka bọ rrọọ, ya sẹ uwa vbene ẹghẹ khare, wa ya wa wẹ ẹse. Osanobua deba wa, wa ni vbe do ghe, wa ni yan vbe dẹgbe vbe ghe video na vbe ọ zẹkpẹ. Owe joker boy, wa kulu kulu, kulu temper, kulu temper. Wa.